Alana maralo do tangiangta. Maralo boha do, Amang? Jelas ma da. Alana molo tangiangnami tu Tuhan i, dipadao nian angka parsahiton sian pamatangnami be. Hape tangiangmuna tu Tuhan i, asa sai adong nian angka na marsahit, asa adong dalan ni pansarianmu. Ba i do antong da, Amang. Molo so adong na marsahit, boha ma annon karejonami? Muse molo ndang adong dokter, ise ma annon mangubati hamu? Kan i do. I ma da, Amang. On ma ubatna, Amang, da. Molo na dua on, tolu hali sadari dung sae mangan. Molo ni on, sahali sadari sebelum mangan. Dipahabis Amang da. Olo, Amang dokter. Sadia, Amang? 150.000, Amang. Ni on ma kuitansina. Bayar hamu ma langsung tu kasir. Olo, Amang. I ma da. Tabo do hamu angka dokter i ate. Boasa dohonon ni Amang songon i? Tuhan i do na pamalum sahit i. Hape hamu angka dokter i do manjalo hepengna. Ai na hamu do na sero tu hami. Molo boi langsung ma hamu mandapothon Tuhan i, asa bulus. Bah, bah, unang jo, Amang, bah. Ai dia do, tong do mabiar hape hamu mandapothon Tuhan i. Sai ma dibaen do. Antong permisi ma jo, Amang.